Iyatu yasengnge mate degaga sarana. Yang namanya mati itu, Bapak Ibu sekalian, tomatoa malebbiki, degaga sarana. Satu-satunya persoalan yang tidak punya syarat untuk terjadi adalah mati. Aga maksudna? Dena makkeda iyapa namate tau ko malasa yolo. Iye. Makkeda malasa pa tauwe nappa mate di. Malasa dena malasa, malessi malo, mamadodong. Narapi wettunna pasti mate. Jadi kematian itu tidak bersyarat. Tidak ada aturan bahwa orang nanti mati kalau dia dulu sakit. Dia nggak ada. Engka tau tallewa lessinna tudang-tudang, minum teh, minum kopi, manre sanggara, manre aga, nappa sipolo sanggarana nanre, mate ko dionroanna tudang. Mage pada ko diitai, malewa lessinna. Makkeda, bara'na waju kapang kopi. Di, narapi memang ni wettunna ada di kopi. Jadi, begitulah hidup, Bapak Ibu sekalian. Jadi, to malessi, to malasa, malolo, macoa, narapi wettunna mateki. Iya, mateki. Iyana ko to mate na kan? Dena gaga ko to mate. Iya ko to mate mesti same lino, iya. Aturanna makkua. Tega ki lokka ko mate ni, kita akan pindah ke alam yang disebut dengan alam kubur. Kita akan pindah ke alam yang disebut dengan alam barzah. Alam kubur, alam barzah itu sama. Iya. Aga yaseng alam barzah? Yasengnge barzah, Bapak Ibu sekalian, adalah alam perbatasan antara alam dunia dengan alam akhirat. Jadi, itu engka pallawangenna. Lino sibawa akhirat pallawangenna yasengnge alam barzah. Jadi, ko mate tauwe, selama depa nakama lino iyehe, depa nalettu ko di akhirat, ko mopi yasengnge alam barzah. Jadi, deto nakko di lino monro, deto nakko di akhirat monro, tega pale monro, ko ritellai alam barzah, alam perbatasan. Maga pasi nallecce lokka ko di alam akhirat, tatajang mani bawang, mareppapi matu lino nappa dipalecce maneng tau lokka di alam akhirat. Akkoniro matu tau diparessa tacceddi-ceddi. Jadi taniapa akhirat. Semua manusia itu dikumpulkan sejak Nabi Adam sampai hari ini, ko maneng mopi ritellai alam barzah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qaili fi muhkami tanzilih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khuld. Afa in mitta fahumul khalidun. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Wa ilaina turja'un. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammadinil qail, "Al-mautu babun wa kullu nasi dakhilun fih." Wa ba'du. Bapak Ibu, para jamaah takziah yang insya Allah pertama kita mohonkan kepada Allah, mudah-mudahan semua yang hadir di tempat ini senantiasa dipanjangkan umurnya oleh Allah. Kita mohonkan juga kepada Allah, mudah-mudahan semua yang hadir malam ini di tempat ini disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita juga mohonkan kepada Allah, mudah-mudahan semua yang hadir malam ini senantiasa diberikan keistiqamahan, abbettereng, makkatenni masseki ri tujunna decengnge, nasaba ternyata memang iya atutungengnge de nametta. Cinampe ladde bawang sipa'na. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka sewwa wettu, iyaro sahaba-sahaba'na Nabitta maddeppu-deppungengngi ri lalenna ceddi onrong. Tappa engka mette. Makkeda de'na gaga cau maupe'i Nabitta, nasaba iyaro naseng Nabitta tau kaminang mareppe lao ri Puang Allah Ta'ala, tau kaminang sukku pakkasiwianna, tau kaminang ripoji ri Puanna, pasti naseng de'na namate. Ko ipojiwi tauwe, mareppe'i tauwe, sukku toni pakkasiwianna lao ri Puanna, pasti naseng de'na namate. Niga puada iyaro? Sahaba'e, sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyehe adai sitongeng-tongenna de'na cocok, kurang tepat. Akhirna iyaro Puang Allah Ta'ala napaturungngi ceddi ayat lao ri Nabitta sebagai pappannessa. Aga naseng Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khuld." Muhammad, pura depa naseng upancaji seddi tau tuo ri lalenna lebo'na lino iyehe tuoi mannennungeng. Afa in mitta fahumul khalidun. Narekko mateko matu Muhammad, engka memettoga tau mita tuo sebelumna mannennungeng. Kullu nafsin dha'iqatul maut, sininna anu mannyawae pasti mate maneng. Iyaro ayae saba'na napaturungngi Puang Allah Ta'ala lao ri Nabitta sebagai pappannessa, nasaba engkana ceddi sahaba makkeda de'na mate Nabitta. Padahal sininna anu mannyawae pasti mate maneng. Ini yang pertama, tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro sebelum ipatterrui iyehe acara takziatae, mari kita secara bersama-sama mendoakan almarhum Bapak Irawan yang telah meninggalkan kita untuk selamanya. Kita harus yakin dan percaya, Bapak Ibu sekalian, makkeda iyaro almarhum nasalaini lino. Iyaro idi engke tuo makkukkuahe, meloki ga yarega naciaki, cepat atau lambat, matu ko narapi pangollita, mesti isalai toi lino. Degaga mulle bertahan. Tidak ada yang bisa menghindari yang namanya kematian, Bapak Ibu sekalian. Passangkai ulleta, passangkai kekuatatta, narekko yasengnge mate poleki, de'gaga jurusna, de'gaga jurus wedding dipake untuk lesseri riasengnge mate. Iya. Makana makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Sininna anu mannyawae pasti mate maneng. Yang membedakan kita dengan almarhum hanya persoalan waktu saja. Almarhum sudah lebih duluan, Iyedi engke tudang ri lalenna iye onroangnge de' dissengngi makkeda magapi nengka to pangollita. Wengka to makkutana makkeda kira-kira magapi engka pangolliku iya tatajemmui. Tapi urasa-rasa de'pa tu kapang to melo. Ko weddingnge mettetta mopa, tannapodo mettetta mopa. Iye. Pa iyetu memang yasengnge sunge, wedding illau-illau. Yang namanya umur, kesehatan itu bisa kita mintakan kepada Allah. Nabitta sallallahu alaihi wasallam sendiri simata napuadai napakkolingngi ri lalenna parrillodoanna millau ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi ipalampeki sunge'na. Aga parrillodoanna Nabitta? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li." E Puang kesi, tawarengnga sunge, tapatuoka ri lalenna lino iyehe, narekko iyehe atuo-tuongengnge ri seseku magello mopa. Iyanaro. Apalagi iyehe ulengngehe uleng Sya'ban. De'na nametta nattama Ramalang. Tentu sininna umma selleng nalebiki, topada melo malampe sungetta, topada melo mattamaiwi uleng Ramalang, iye de'na siaga ettanana. De'na nagenna siuleng. Makanya millau doang manengngi tennapodo napabbarakkakengngi Puang Allah Ta'ala iye ulengnge, nawarengngi sunge, adisi-disingeng, agalakeng, sehingga matu narekko tamai uleng Ramalang, bisa kita menikmati suasana Ramadan itu. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu tauwe narekko mateni, ternyata de'na mate bawang. Bettuanna narekko engka ceddi to ripojitta, salessuretta, tomatoatta, sahabatta, orang tua kita, narekko limbangi ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ternyata harapan-harapannya itu masih ada dari kita yang masih hidup. Engka mopa tu narennuang to matewe pole ri idi to tuwe mopa. Jakkamma engka to makkeda mate toni. Putus sudah hubungan. De'na gaga perlu dipigau nasaba mate toni. Nasaba mutoni aga dipigau de' tona nallattu. Mutoi aga ibacangeng de' tona nangkalingai. Makkeda de'. Mendoakan orang mati itu adalah sesuatu yang mesti dilakukan nasaba naseddi-seddiwi panrita. Ulama sepakat bahwa mendoakan orang mati itu sangat penting. Taddampengengnga maraja Bapak Ibu sekalian. Engka saisa salessuretta makkukkuahe, de'na namelo millau doangengngi to matena. Makkedai, aga mopa nillau doangeng. Namutoi naseng mabbusa timue de' to nallattu ero parillau doangnge. Iyamitu de' nallattu nakko idi suro mantarai. Memang ko engka parillau doang isuro mantarai supaya lattu ikoro di to matewe, de' metto disseng kada pekko carana. Tapi mendoakan orang mati itu penting. Mendoakan orang mati itu ajaran agama. Mendoakan orang mati itu disepakati akan pentingnya oleh para ulama. Itu gare denre wettutta majjuma. Pasti tu makkeda pakkatobbae, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Aga bettuanna ero parillau doangnge? Bahkan iye parillau doangnge he, menurut kebanyakan ulama, narekko engka to makkatobba na de' nabaca parillau doangnge, de' nassa katobbana. Ko de' nassa katobbae, berarti de' naessa sumpajang Jumae, mesti massumpajang loroki. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, bettuanna, ya Allah, ampunilah orang-orang yang beriman, baik laki-laki maupun perempuan. Wal muslimina wal muslimat, ya Allah, ampunilah orang-orang muslim, baik laki-laki maupun perempuan. Al ahya'i minhum wal amwat. Ampunilah, ya Allah, mereka-mereka itu, baik yang masih hidup maupun yang sudah mati. Jadi, yang didoakan adalah orang yang masih hidup dan orang yang sudah mati. Seandainya makkedaki iro to mate, dena perlu dillo doang, aga pale manfaatna iye perlu doang simata ibaca. Ya. Jadi, itu to matewe, iye narennu ladde mopa pole ri to tuoi, parillo doatta sininna umma selleng malebbiki. Engkana to makkutana makkeda, pekkoni carana illo doangeng, aga dibaca? Singkat sekali. Mendoakan orang mati itu, Bapak Ibu sekalian, paling tidak tellu bawang. Apa itu? Pertama, kalau kita mendoakan orang mati, yang kita doakan adalah tennapodo sininna amala-amala'na wettunna tuo ri lino itarima madeceng ri Puang Allah Ta'ala. Iyana. Makkeda agana bahasa Arabna pa ikku makkuero, jana to mabbahasa Arab, carogini. Kita pakai bahasa Bugis saja. Kasi Puangnge, mateni kasi tomatoakku, mateni kasi selessurekku, mateni kasi sahabatku, Pak Irawan. Mudah-mudahan kasi Puang sininna amala'na wettunna tuo ri lino tatarima madecengi kasi Puang. Kenapa? Itu yang pertama. Pasti marennu iyaro to illo doang. Karena itu parcel, itu tonik, kekuatan, pasti lettu. Iya. Yang kedua, narekko illo doang itu matewe, kita mohonkan juga kepada Allah, mudah-mudahan semua amal ibadahnya itu dilipatgandakan pahalanya oleh Allah. Jadi, ko itarimani amala'na, illo doangessi, makkeda tennapodo kasi Puang, tapaleppi-leppikengngi kasi pahalana. Ya, iyanaro idi gello'na agamata sininna umma selleng malebbiki. Narekko deceng ipigau, dena simata makkeda iyaro decengnge pawale'na tacceddi bawang deceng, tacceddi bawang pahala. Kada ceddi deceng ipigau, naiyakia malleppi-leppi pahalana naorengngi Puang Allah Ta'ala. Iye. Ita gare gello'na ro agamata. Ceddi anu magello ipigau, naiyakia mega ladde pahala nawarengngi Puang Allah Ta'ala. Bahkan dalam hadis bisa sampai pahala itu sampai 700 kali lipat. Bisa dibayangkan. Jadi, iyaro narennuang tomateta narekko mate, illo doangengngi sarekkuammengngi itarimai amala'na, illo doangengngi sarekkuammengngi paleppi-leppikengngi amala pahalana. Dan yang ketiga, tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, narekko tomate illo doangeng, illo doangeng toi tennapodo sininna atassalangenna iampuniwi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iyatu idi tauwe, detu gaga, de gaga tassalangenna. Ko engka to makkeda, "Iya ambe, de gaga dosaku," malaika tu kapang. Yakin? Ko engka to makkeda, "De gaga dosana yanu." Kalau dia keturunan malaikat bisa jadi. Tapi ko keturunanna mua yasengnge tau, ya, tau mallino mua, pasti engka tu dosana. Sininna idi engka maneng dosata. Iya mega ladde tu dosaku, idi de wisseng. Tapi yakin engka tu dosata idi. Iya, pada engka maneng dosata. Iya, ayyena he, illau madeceng ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi nampuniki Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iyatu yasengnge mate pappangaja. Kafa bil mauti wa'idha. Sukku'ni yasengnge mate mancaji pappangaja'i ri seseta idi to tuo mopa. Iya. Taddampengengnga maraja tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki. Pertama, de'tu gaga tau semakin lao esso semakin malessiwi. Taddampengengnga, aja tammeng keto makkeda mbe iyanu, bae, semakin magalai ta wita. Semakin malessi ta wita, itu pakkita matami itu. Jadi tidak ada orang itu semakin hari semakin kuat, tidak ada. Yang ada itu adalah orang semakin hari pasti semakin tidak kuat. Semakin hari pasti semakin lemah. Itu yang ada. Alena Petta Imang, ceddi bawang nakalangenna. Purani alena malolo, macoani makkukku iya, de'pa wacoa malolo mopa. Bettuanna memang macoa alena daripada iya. Iya. Pasti alena beliau ini ketika masih muda, kekuatannya masya Allah. Iya. Tapi makkumaro, makkumaro tattamba umuru'e, iyaro kekuatangnge taccede-cede lennyai. Jadi makkunraie, wettutta malolo, wedding jaji malessi manengngi majjujung. Tapi coba gare makkukkue. Wedding jaji de'na ulle majjujung. Pekko carana ulle majjujung, nasimata mapeddini cekkongnge. Iya. De'na makkoro tasedding, Bu. Wettutta malolo romai, malessiki tu, malessiki marakka, malessiki magasenna mappallau, iya, malessiki majjama. Makkukkue kadang lennye taccede-cede ni sedding iro galaero. Jadi, de'tu gaga tau semakin lao esso semakin malessi, de' gaga. Tidak ada itu. Iya. Itu yang pertama, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, iya penting tuh. Tidak ada juga orang itu, Bapak Ibu sekalian, semakin hari semakin muda. De'tu gaga. De' gaga tau semakin lao esso semakin malolo, de' gaga. Yang ada itu semakin hari semakin tua. Semakin hari semakin peot. Iya, semakin hari semakin mancaji nenek-nenek, mancaji lato-lato. Tidak ada yang lain. Iya, makkeda magi pale yanu, tambah malolo ta wita, iyanaro pakkitatta mitu. Iyaro masinana masina riolo, mettani macoani. Iya. Jadi pertama, tidak ada orang itu semakin hari semakin kuat. Tidak ada juga orang itu semakin hari semakin maloloi. Iya. Dan yang ketiga, ini yang paling penting. Perlu to dicatat, iya. Tidak ada juga orang itu semakin hari semakin kuat i manre. De' gaga tau semakin lao esso semakin malessi manre. Apalagi kalau kepala 50 mi ke atas. Hati-hati. Sempaka nacerita alena Petta Imang, almarhum, ya, bapak kita, Pak Irawan. Ya, taisseng itu kapang ceritana, Pak, ya, silalona tu, karena poda Petta Imang. Makkeda purani kasi manre makku, pura si manre makku. Oh. Akhirnya menre tekanan. Iya. Cocok ni denre ro teorina. Makkeda de'tu gaga tau semakin lao esso semakin malessi manre. Ko engka tau semakin lao esso semakin malessi manre, hati-hati. Warning. Ko anak-anak beccu mopa umur 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, ya, bolehlah. Tapi ko 50 ni taung lo yase, enneng ni pulona, de'na lo massali, jakkamma tappa, ya, makeddo silalone cekkongnge. Ya, takkancing itu. Makana makkeda Profesor Nasaruddin Umar, ya, Imam Besar Istiqlal, Ko meloko naseng malampe sunge'mu, kendalikangngi hawa nafsumu narekko tudakko ko di meja makangnge. Ya. Upikki-pikkiriki, cocok to nasengnge memang. Ko meloki naseng malampe sunge'ta, termasuk yang perlu dikendalikan nafsu. Nafsu apa? Nafsu makan ketika kita duduk di meja makan. Pakko engka manenni lenne koro naicoba tacceki, mangarui matu ko dilaleng, aga kira-kira polena? Cocok to ya. Dena makkeda deno dianre ya deno dia, ya la pabure taccedde. Yang penting purani ceritana aganna sega. Tapi ku makkedaki, "Yabbutko, yabbuto iye, yabbuto, yabbuto, yabbuto iye." Wah, degaga sibuttu-buttu matu dilaleng. Iya, nak. Itulah manusia, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Apalagi itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, taddampengengnga urampengemmi bawang. Aja mo tapikkiriki ladde'i, narekko marasaki makkeda tamana tu yakkoro. Aga iyaro? Engka sewa wettu narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Umuru ummati ma baina sittina wa sab'in." Iyaro umuru'na ummaku iya antara 60 na 70 taung. 60 na 70 taung. Jadi ko engka tau ennenni pulona umuru'na, ya cukup taissemi bawang. Aja mua tapikkiriki ladde, pajakama matu lisuki bolata poleki mata, jadi nulle matinro matatta. Minna aja na ya pa ennenni pulona. Apalagi ennenni pulona asera, 11 uleng sitengnga. Berarti siuleng. Dena nattama Ramalang. Itu na perlu pikkiriki ladde. Pa yasengnge sunge Puang Allah Ta'ala misseng. Yasengnge sunge hakna Puang Allah Ta'ala. Detono dikidi selessurekku, anrenrikku, iyaro malolo makkeda, "Ko ya pale makko itu aman mopa tu. Saya ini masih zona aman." Kaya sessona riolo kan. Wettunna puncak pandemi e, engka yaseng zona merah, bahkan engka yaseng zona hitam. Nah, de wisseng makkukue zona kuning ga, zona hijau ga, zona agi, padeta nama mannessa zona makkukue. Iye essoe nulle jaji zona merah baja e, zona kuning si, sangadi hitam si. Ya, cuaca itu kapang makkua. Jadi intinya Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah, iyatu yasengnge mate degaga sarana. Yang namanya mati itu Bapak Ibu sekalian, tomatoa malebbiki, degaga sarana. Satu-satunya persoalan yang tidak punya syarat untuk terjadi adalah mati. Aga maksudna? Dena makkeda iyapa namate tau ko malasa yolo. Iye. Makkeda malasa pa tau nappa mate di. Malasa dena malasa, malessi malo mamadodong. Narapi wettunna pasti mate. Jadi kematian itu tidak bersyarat. Tidak ada aturan bahwa orang nanti mati kalau dia dulu sakit. Degaga. Engka tau tallewa lessinna tudang-tudang, minung teh, minung kopi, manre sanggara, manre aga, nappa sipolo sanggarana nanre, mate ko dionroanna tudang. Mage pada ko diitai, malewa lessinna. Makkeda, bara nawaju kapang kopi. Di, narapi memang di wettunna ada di kopi. Jadi, begitulah hidup Bapak Ibu sekalian. Jadi to malessi, to malasa, malolo macoa, narapi wettunna mateki. Iya, mateki. Iyana ko to mate naga. Dena gaga ko to mate. Iya ko to mate mesti same lino iye. Aturanna makkua. Tega ki loka ko mate ni, kita akan pindah ke alam yang disebut dengan alam kubur. Kita akan pindah ke alam yang disebut dengan alam barzah. Alam kubur, alam barzah itu sama. Iya. Aga yaseng alam barzah? Yasengnge barzah, Bapak Ibu sekalian, adalah alam perbatasan antara alam dunia dengan alam akhirat. Jadi, iyatu engka pallawangenna. Lino sibawa akhirat pallawangenna yasengnge alam barzah. Jadi, ko mate tauwe, selama depa nakama lino iyehe, depa nalettu ko di akhirat, ko mopi yasengnge alam barzah. Jadi, deto nakko di lino monro, deto nakko di akhirat monro, tege pale monro, ko ritellai alam barzah, alam perbatasan. Maga pasi nallecce loka ko di alam akhirat, tatajang mani bawang, mareppa pi matu lino nappa dipalecce maneng tau lokka di alam akhirat. Akkoniro matu tau diparessa tacceddi-ceddi. Jadi taniapa akhirat. Semua manusia itu dikumpulkan sejak Nabi Adam sampai hari ini, ko maneng mopi ritellai alam barzah. Ittapa tu mattajeng iro to mate pertama riolo ro. Mappulo sebbu taunni mattajeng ko di alam barzah. Itulah alam penantian. Iya. Ayyana tu nengka ada panrita makkeda, iyetu wae tauwe narekko matei, sekalipun sitongeng-tongenna yamasei ri Puang Allah Ta'ala, tapi pada hakikatnya narekko mateni tauwe sebenarnya paccalla toi iyetu. Makkeda magi naritellai paccalla na to riamasei ri Puanna. Makkeda memang nasaba wettunna tuo ri lino mega nasilongeng. Ketika dia hidup di dunia banyak sahabatnya, ada keluarganya. Bahkan ya ada anaknya. Ya. Tapi narekko mateni, oh, callalena mani bawang monro ko di alam kubur, alalena bawang monro ko. Maraga kira-kira papeneddingi ko makkuero. Puraki tudang makkuae sibawa manengngi maroa makkuae, nara tappa calaleta monro degaga tau-tau. Maraga papeneddingi. Itulah alam kubur, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Maraga papeneddingi wettutta tuo ri lino macakka, engka lampu ko essoe materrangngi mata essoe, tekko to mate, tamaki ri lalenna kuburu'e, pasti mapettang. Maraga papeneddinta wettutta tuo ri lino, onrong accino-cinongetta ri lino masagena. Kita bisa bergerak sesuai dengan kemauan kita. Tekko to mate matu, pekko carana nanacipiki tana. Jadi lekkedo. Jadi ko mateki, calaleta tona, mapettang toni, de tona diullekkedo. Tersiksaki pasti. Iyanaro makkeda sesa panritata, manusia itu sekalipun dirahmati oleh Tuhannya ketika dia mati, sesungguhnya matinya itu dengan kesendiriannya di dalam alam kubur itu adalah siksaan. Manessa, wettutta tuo ri lino, tega-tegaki lokka maccue anakta. Wettutta tuo ri lino, tega-tegaki lokka matiki HP. Ko engka masalah magampang, langsung bawa di calling, langsung bawa di kontak. Ko to matena, aga na battuju. Loki mattelpong. Aga melo ditelpong. Degaga. Jadi itulah alam kematian, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Yako to matena, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makana tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, di sinilah pentingnya yang namanya syukur. Syukuruki, saba' nawareng mopi sunge' Puang Allah Ta'ala. Syukuruki, nasaba' nawareng mopi agalakeng Puang Allah Ta'ala. Syukuruki, nasaba' kita masih bisa berjalan ke mana-kemana. Alhamdulillah. Taddampengenna. Mega silessuretta makkukkuae. Memang engka sunge' yarengngi ri Puang Allah Ta'ala, tapi de'na naulle salai onroanna. Memang engka silessuretta narapi makkukkue, engka sunge' yarengngi ri Puang Allah Ta'ala, tapi dia tidak bisa lagi ke mana-mana. Iya. Alasan, de'na naulle pakedo ajena, Monro mani bawang kasi, monro koro ditungka, ditungka, ditungka matteru. Agana digokeng. Begitulah manusia, Bapak Ibu sekalian. Makanya di alhamdulillah yang ketudang ri lalenna yonrongi, kesukkuru maraja mopa ri Puang Allah Ta'ala, sabab pada kemanang mopa kekuatan nawaringi Puang Allah Ta'ala. Pa iya kekuatangnge he, nawaringi Puang Allah Ta'ala cap pinjam, ya, hak pake, bukan hak milik. Tanedi punna tu kekuatangnge, baja sangadinna melo mana punnana minajaki itu. Iya, makanya denre makkedaki degaga tau semakin lao esso semakin malessi. Karena kekuatan yang dia miliki hari ini itu tidak ada jaminan apakah masih bisa berlangsung besok, lusa, satu minggu ke depan, satu bulan ke depan, satu tahun ke depan. Benar sih. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malampe-lampe di kapang betta iman. Tongengi. Baik. Urampengengi cedde. Pak biasa engka makkunrai makkutana. Iya. Iyaro narekko mateki, ko engka keluargata ko di lino, engka salessuretta, engka sahabatta, ya, iyaro matu ko mateki, pada mateni ro matu siruntu-runtu maneng muki ro koro mero, atau dena nengka to siruntu, pekkogi. Ternyata makkeda panritata, narekko engka tau mate, ketika dia pertama kali dikubur, itu akan dijemput oleh sahabatnya yang lebih duluan mati daripada dia. Ya, dijemput. Kalau dalam bahasa Bugisnya, makkeda, "Sianna tu engka selessureng. Kapanki datang?" Ya, ya. "Kapanki datang?" Bahasana Ambo Nai. Ya. Makkeda baru-baru. Nah, itu dialog. Ini dialog disebutkan di dalam kitab Tanwirul Qulub. Jakama wasa takarang-karang ide, ini bukan karangan. Ya, ko to mabbicara agama, deno di makkarang tauwe, kecuali ko engka narampe panrita, ya, nuripau, ipau. Iya. Jadi, makkeda kapanki datang, cuma di mettono mabbasa Ogi, bahasa Indonesia, di sekada bahasa aga napake. Makkeda silalona siseng. Nah, iyaro salessuretta, sahabata iyaro marioloi mate, najempuki koro. Jadi, iyaro denre nakkutana, makkeda sianna tongka, makkeda silalona leba. Makkutanani, makkeda maraga mua naseng sahabata yanu magello-gello mua, iyaro nakkutana ko di lino, makkeda maga mua ro kasi yanu ro. Nah, podanni makkeda ombe yanu magello-gello mua, alhamdulillah, sehat-sehat. Ko yanu pale, ai, mappamulani tak malasa-lasa. Ko yanu pale magatosi kehe. Yolo tu alena mate na iya. Oke, metteni ro makkeda, magi pale na dena ko siruntu. Akkoni panritae napuada makkeda, ko engka tau mate na dena siruntu, berarti laingi lalenna tu alena. Tidak sama jalur. Tega lokka alena, Allahu a'lam, de risekeda tega lokka alena. Itu dialog yang disebutkan oleh guru kita Imam Al-Qurdi. Makkekko engka tau mate, pasti iduppai ri sahabatna iyaro mariolo. Makkutana engka maraga sahabatta yanu, maraga yanu, maraga yanu. Narang engka nakkutana, padahal iyaro to nakkutanangnge mate toni, makkedani, manengka pede nakko wita iyaro? Ah, itu dia. Iya. Itu yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, engka sewa wettu iyaro benena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, manennengi pappeneddinna, nasaba magi namanenneng, nasaba iyaro napikkiriki, makkeda iyehe linohe, iyaro Nabitta simata sibawa mopa. Kemana Nabi pergi, saya bisa mengikutinya. Ya, ko maddibolai Nabitta, simata iya mato naewa massilo. Jadi engka sewwa wettu natanai siseng Nabitta makkeda, iyaro idi surona Allah Ta'ala. Kita ini kan pasangan suami istri. Tapi ini kan di dunia. Matu narekko mate na mate toni, sibawa mopi garo? Iyaro pakkutanana Aisyah. Iyaro matu ko mate ka mate toni, idi sibawa mopi? Yulle mopa siruntu? Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aisyah, narekko namasei muki Puang Allah Ta'ala, iya namaseika Puang Allah Ta'ala, idi namasei tu Puang Allah Ta'ala, pasti napassiddiki matu ri esso ri monrinna. Manyameng pappeneddinna Aisyah. Makkutana si Aisyah, makkeda, magani pale usurona Allah Ta'ala narekko tamaki matu suruga, kan ero ri lalenna suruga mega bidadari. Magani matu ko tamani suruga, engka manenni maddekke bidadari ko didi. Magana naseng iya iye. Itu kekhawatirannya Aisyah. Engkani matu bidadari engka manenni berkerumun ko di seddeta. Iya magana iya iye, masa meloka bersaing siba bidadari. Bettuanna ero pangulutta Aisyah, melo muko ga jelli-jelling narekko matu pada tamaki suruga, naiko mega bidadarimu ya de gaga. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, memang Aisyah, di dalam surga itu banyak bidadari. Tapi ketahuilah katanya, bidadari yang mendekat kepadaku tidak akan pernah mendekat kecuali atas izin. Riona Aisyah. Degaga naseng bidadari mulle maddekke ko dia naseng Nabitta Aisyah, kecuali narekko malengngi izin. Ku makkeda ko, lokkano ko maddeppe, nappa maddekke. Iko makkeda jangan, tidak boleh, tidak akan pernah mendekat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah kekhawatiran perempuan. Iya, kekhawatiran perempuan. Dewi kekhawatiranna buranewe ada tosi. Ya, dari secerita dari Quran ya, sebab degaga riwayat. Tapi iyaro makkunraie memang natanaiwi pangulutta Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to tau makkutana makkue. Iyaro idi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, suruga onroatta. Alhamdulillah. Tapi magani ko de namaseki Puang Allah Ta'ala, tegani monro? Nih. Manessani tada suruga. Siaga matoe onroangeng kurumai. Dua bawang mannessa. Kutanya suruga neraka. Tapi itu prerogatifnya Allah. De yulle pannessa leta makkeda lise suruga ka iya. Kutanya Puang Allah Ta'ala, maga senna merahmati kita tidak akan masuk surga. Tapi intinya begini. Iyaro pakkutanae makkeda, iyaro ko tama tauwe suruga, engka to silona tama neraka. Kira-kira wedding mopa ro sipabbicara? Apakah bisa ada dialog antara orang yang di dalam surga dengan orang yang ada dalam neraka? Ya. Ternyata dalam bahasa Al-Quran, Bapak Ibu sekalian, orang yang di dalam surga dengan orang yang ada di dalam neraka itu bisa dialog. Gellopa tu ko diki mabbicara. Makkeda memang wedding. Tapi ko makkedaki, bisakah kita saling mengunjungi? Makkeda, "We, liwe seddi pellana koe. Mai ko lecceki dolo ko dicuali apa makecce-kecce koro." Oh, itu tidak bisa. Makkeda, "We, nabentuka cekke ya, ko meloka lecce yolo ko tu pampalla-palla tosi." De todo wedding. Jadi orang surga tidak boleh mengunjungi orang neraka, orang neraka tidak boleh juga mengunjungi orang surga. Maka ko mapella-pella ko kutu selessurolo kamu ko mai koe, maloang onroangnge koe, degaga. Tapi kalau dialog, bicara, itu bisa. Nah, inilah yang dibeberkan, disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Ta'ala ri lalenna Qurangnge, Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nada ashabun nari ashabal jannati." Mette'i to engka ri lalenna suruga, napodangngi to engka ri lalenna naraka. Naolli. Aga pangolli'na iyaro to engka ri lalenna suruga, napodangngi iyaro to engka ri lalenna naraka? "An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa." Pabbicara Ogi. Makkeda iyaro to engka ri lalenna suruga, napodangngi iyaro to engka ri lalenna naraka, "We naseng, idi naseng ko ri onroangnge he, iruntu manenni, iduppa manenni sininna iya engkae najancingengngi Puang Allah Ta'ala. Iruntuni naseng idi ko he nyamenna he, iya engkae najancingengngi Puang Allah Ta'ala ko he." Makkutanani, "Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa?" Idi naseng ko tu cuali, iruntu toni ga iya pura najancingengngi Puang Allah Ta'ala ko tu? Pa idi naseng engkana diruntu he, iko ko tu, engka matoka muruntu ko tu? Aga naruntu, aga naruntu ko dicuali ro? Aga kira-kira naruntu, Bu? Orang surga mengatakan, "Kami sudah mendapatkan apa yang Allah janjikan kepada kami untuk penduduk surga. Apakah kalian penduduk neraka juga sudah mendapatkan apa yang Allah telah janjikan padamu?" Aga naruntu ko, aga naruntu ko. Yang jelas dena pada ero anu naruntu e. Sampai-sampai makkeda, mappebali ro to engka ri laleng naraka makkeda, "Qalu, na'am." Makkeda iyaro to engka ri lalenna naraka, "Iruntu toni naseng idi koe." Jadi mette makkeda ero to ilalenna suruga makkeda, "Idi naseng koe, iruntu toni ro engkae najancingengngi Puang Allah Ta'ala. Idi ko tu cuali, iruntu toni ga?" Mappebali manenni makkeda, "Ba naseng idi koe, iruntu toni." Jadi sudah saling mendapatkan apa yang Allah janjikan kepada penduduk surga dan penduduk neraka. Niga denre mette pertama, penduduk surga kepada penduduk neraka. Sekarang penduduk neraka mette tosi napodangi penduduk surga. Aga napodangi? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina minal ma'." Mette tosi ero to engka ri lalenna naraka napodangi to engka ri lalenna suruga. Aga napodangi? Makkeda, "An afidu alaina minal ma'." Selessureng engka ri lalenna suruga, dega nawedding tu kiring-kiringi cedde waimu tu belah lokka koe. Berarti magi namillo wae? Madekkai. Madekkai kapang? "An afidu alaina minal ma'." Alengngi kasenna, alekki naseng kasi wae ko he. Ko engka waimu ko tu alengngi kasi naseng. Ye, kiri-kiringi. Yasengnge afidu alaina minal ma'. Mutoni sitetti ko yatona engka iyana tu. Iya. "Au mimma razaqakumullah." Lanjutanna iyaro ayat. Atau agi-agi engka kutu. Iya pale ko degaga wae, agi-agi. Ko degaga wae, agi-agi engka kutu. Iyana tu mukiring lokka ko. Berarti liwa sessana ro jama-jama. Pamakkedani agi-agi. Ya, kalau bahasanya YouTube, yang penting ada dikunyah-kunyah. Macawa ibu, pasti pura naita. Ya, siapa yang manis hatinya, kirim ke sini. Yang penting ada dikunyah-kunyah. Ya. Kira-kira bahasanya orang begitu. Agi-agi naseng kutu. Au mimma razaqakumullah. Aga pappebalinna? Makkeda pappebalinna, "Innallaha harramahuma 'alal kafirin." Taddampengengnga naseng selessureng, naccia Puang Allah Ta'ala tauwe mabbere. Tidak boleh kita mengirim air, tidak boleh kita mengirim apa saja yang ada di sini untuk diberikan ke situ. Jadi kalau begitu tidak ada yang dikunyah-kunyah. Kalau diminum ya alhamdulillah. Jadi inilah Bapak Ibu sekalian terkait dengan hidup. Ya, terkait dengan hidup. Makkeda iyaro yasengnge memeng sunge Puang Allah Ta'ala misseng. Illau-illaui ri Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan pada sehat manengngi sininna selessureng malebbiki, tomatoa malebbiki. Iye umuru e de narisseng makkeda magapi nacappu. Pasti engka paggangkanna. Sehingga kemudian mumpung masih ada kesempatan yang Allah berikan kepada kita, mari kita gunakan sisa-sisa umur kita ini pada hal-hal yang baik. Pabbaja sangadi, narekko to mate, mutoni terri mabbettang langi, keloki lisu cinampe ko di lino, de to nagaga laleng. Iya, betapa banyak orang di bawah kolong tanah ini, pada elo manengngi lisu cinampe muna ri lalenna lino, iye, de yarengngi kesempatan ri Puang Allah Ta'ala. Jadi alhamdulillah, takko engka maneng mopi yase'na lebo'na lino, iya. Te baja sangadi ko to mate natongkoni tana. Mutoni terri maga keloki lisu cinampe. Mewa siruntu keluargata, ana eppota, bali bolata, selessuretta, sahabata, de to nagaga laleng. Jadi iyehe kesempatangnge mesti ipakkeguna ri tujunna deceng. Iya. Iya, nasaba engka paggangkanna. Iyanaro denre narampe Puang Allah Ta'ala, napodangngi Nabitta. Iya. Makkeda de gaga tau tuo mannennungeng, de gaga tau tuo batu. Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Majeppu iko Muhammad mateko, iyaro laingnge mate manetto. Jadi asal kita sebenarnya adalah tidak ada, akan kembali menjadi tidak ada. 100 tahun sebelumnya, de manekki gaga di lino. Tapi Allah dengan kuasanya engkaki nawereng kesempatan. Tapi de nametta matu baja sangadi pasti isalai matu lino pai. Kita akan ke mana? Pasti kita akan mati. Kita akan kembali ke asal kita. Ya, kita akan kembali ke tanah. Akan menyatu dengan tanah. Iye tubuh kasara ehe akan hancur, tidak akan ada yang bertahan. Ya, mumpung nawarengngi sunge mupa Puang Allah Ta'ala, kita syukuri. Ya, saya kira itulah Bapak Ibu sekalian. Millau dampenga ri idi maneng, terutama tomatoa malebbiki, selessureng malebbiki. Aga urampengengngi ri lalenna iye takziah, tania pappangaja. Iya. Tapi tidak lebih daripada, ya, saling mengingatkan satu sama lain. Makkeda memang yasengnge tuo, pasanganna pasti yasengnge mate. Ada hidup, pasti ada mati. Mau tidak mau, ko narapi wettunna pasti mati. Iyanahe kapangnge, ialah siparingerrangeng. Dan insya Allah kita meyakini dan menyaksikan alena almarhum Bapak Irawan, insya Allah adalah orang yang baik. Insya Allah dengan kebajikannya, insya Allah akan menjadi penyebab akan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita doakan almarhum, mudah-mudahan sekali lagi almarhum dirahmati oleh Allah, keluarga, sahabat yang ditinggalkan diberi kekuatan, sebab memang makkuaro yasengnge tutu. Ada saatnya kita bersatu, ada saatnya pasti kita harus berpisah. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahumma inna nas'aluka ya Allah bismikal a'zam bi kulli ismin huwa lak. Sammaita bihi nafsaka wa 'allamta bihi ahadan min ibadik. An taghfira dzunubahu ya Allah. Allahumma ighfir dzunubahu ya Allah. Allahumma ighfir dzunubahu ya Allah. Allahumma nakkihi ya Allah min khataya kama yunakka thawbul abyadu minad danas. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghits. Antal Mannanu badi'us samawati wal ardi dzul jalali wal ikram. Akrimhu ya Allah, akrimhu ya Allah, akrimhu ya Allah. Allahumma arhamhu ya Allah fa innaka bihi rahim. Wa la tu'adzibhu ya Allah fa anta alaihi qadir. اللهم إن كان محسنا فأحسنه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم أدخله يا الله فسيح جناتك. اللهم أدخله يا الله فسيح جناتك. اللهم أدخله يا الله فسيح جناتك. اللهم اجعل قبره يا الله روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره يا الله حفرة من حفر النيران. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله بسر أسرار الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.